Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Iwan Munandar. Saya adalah Ketua FKPCTI, Federasi Kesejahteraan Penyandang Cacat Tubuh Indonesia, Kota Singkawang. Saya juga seorang seniman, pengarang lagu, komposer, juga penyanyi untuk wilayah Kota Singkawang dan Kalimantan Barat. FKPCTI merupakan suatu wadah komunitas penyandang cacat, khusus penyandang cacat tubuh, yang bergerak dalam bidang sosial, bidang kesenian, bidang budaya, dan lain-lain sebagainya untuk membantu para penyandang disabilitas berkarya. Mengapa kami mengajukan sebuah proposal ini? Tentunya untuk mewadahi teman-teman disabilitas, juga teman-teman yang non-disabilitas untuk berkarya memajukan Kota Singkawang yang berbudaya dengan multi etnis, dengan berbagai ragam budaya yang sangat-sangat kental dan kota tertoleransi di Indonesia. Untuk itu kami sangat-sangat membutuhkan wadah ataupun bantuan dari pihak lain seperti pemerintah, baik swasta maupun pemerintah, untuk membantu kami berkarya. Maka daripada itu, kami sebagai wadah penyandang disabilitas, juga komunitas seni yang bergerak di dalam FKPCT ini, akan melakukan rencana-rencana kegiatan seperti akan membuat sebuah album yang berisikan 12 lagu karya-karya kami, yang di dalamnya berisikan tentang Kota Singkawang, tentang multi etnis, tentang multi kebudayaan, yang di sana juga akan terlibat beberapa seniman lainnya, komunitas lainnya yang akan kami rangkul bekerja bersama-sama untuk mewujudkan album ini. Di dalam pengerjaan album ini, kami melibatkan banyak teman-teman seniman lainnya, komunitas lainnya untuk kesuksesan album ini. Tidak hanya itu, kami juga akan mengajak teman-teman disabilitas yang berkompeten, yang mempunyai kreativitas seperti penyanyi ataupun pemain-pemain yang lainnya. Dengan karya-karya yang akan kami buat nanti, tentunya akan kami arsipkan sebagai karya-karya Kota Singkawang, yang di dalamnya memang akan ada lagu-lagu yang mencakup keseluruhan tentang Kota Singkawang. Kami juga mempunyai harapan agar dengan karya-karya ini kaum disabilitas tidak ada lagi yang minder, tidak ada lagi yang merasa malu, yang memiliki karya, memiliki kelebihan. Silakan bergabung bersama kami untuk berkarya untuk Indonesia.